A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mbuo heuc jiu doic dongh mbuo jiu tong, hnamv taux jiu doic weic Ziouv Giduc. Mbuo zuangx norm sin fu-sux Tin-Hungh, fongc horc mbuoqc maengc bun Ziouv Yesu. Yie heuc meih zoux duqv Ziouv taux zien yiem, mbuo maiv gamh nziex weic Ziouv Ziouv gorngv, weic zuqc mbuo benx Ziouv nyei. Zuangx zien nziaauc yangh zoih bieqc hnyouv doic, hnamv yaac oix zuqc laanh korv-lienh laanh, oix zuqc zanc-zanc daux gaux Njoux Ziouv, tov Ziouv Giduc caux mbuo dongh yiem. Yie heuc meih zoux duqv Ziouv taux zien yiem, mbuo maiv gamh nziex weic Ziouv Ziouv gorngv, weic zuqc mbuo benx Ziouv nyei. Zuangx zien nziaauc yangh zoih bieqc hnyouv doic, hnamv yaac oix zuqc laanh korv-lienh laanh, oix zuqc zanc-zanc daux gaux Njoux Ziouv, tov Ziouv Giduc caux mbuo dongh yiem. Tov Ziouv Giduc caux mbuo dongh yiem. Tov Ziouv Giduc caux mbuo dongh yiem. Zorqv yie dauh dauh hnamv nyei mienh muoz oc, yie Bienh Fuqv Orn laengz zingh Ziouv ih hnoi aengx duqv daaih buangh mienh muoz doic yiem naaiv porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih doix jienv naaiv norm ziangh hoc. Mbuo aengx daaih juangc jienv hoqc Ging-Sou oc. Tov Ziouv ganh caux mbuo dongh yiem yaac ceix fuqv mbuo yietc zungv dauh dauh nyei maengc. Hnamv nyei mienh muoz aac, dauh dauh yiem longx nyei fai oc? Tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv yietc zungv dauh dauh nyei maengc oc, bun dauh dauh maaih baengh orn, maaih njien-youh yiem norm seix zaangc. Mienh muoz aac, ih hnoi nyei Ging-Sou mbuo oix mangc taux yiem naaiv Da'yietv Bide da'feix zaang 12 taux 19 yiemc. 12 yiemc Ging-Sou gorngv, Hnamv nyei gorx-youz aac, maiv dungx hnamv maiv mengh baeqc meih mbuo zuqc buangh kouv haic nyei sic seix meih mbuo hnangv zuqc douz buov nor, yaac maiv dungx funx meih mbuo buangh nyei sic se ganh nyungc. Ging-Sou gorngv maiv dungx hnamv maiv mengh baeqc meih mbuo zuqc buangh kouv haic nyei sic seix meih mbuo hnangv zuqc douz buov nor. Mienh muoz aac, mienh gauh camv buangh zuqc kouv naanc nor, ninh mbuo hnamv maiv mengh baeqc, hnangv buangh maiv buatc jiex nyei sic nor. Mbuo hnamv daaih maiv maaih haaix dauh buangh sic ndongc mbuo buangh nyei sic aqv. Maaih dauh fin-saeng nor, ninh gorngv, ninh yiem wuov Texas zoux zunh doz mienh wuov zanc, maaih hnoi maaih norm biauv zong mienh ninh mbuo nyei hmuangv doic, maaih dauh hoic ganh nyei maengc daic. Maaih dauh gorngv mbuox yie, Doctor McGee aac, maiv maaih haaix dauh mienh siouc kouv naanc ndongc yie mbuo kouv aqv. Nqa'haav yie aengx mingh norm biauv ninh mbuo, maaih dauh ziouc hoic ganh nyei maengc daic mi'aqv. Ninh mbuo yaac gorngv mbuox yie, Doctor McGee aac, maiv maaih haaix dauh duqv heuc daaih nyei kouv naanc ndongc yie mbuo kouv aqv. Mbuo laanh zungv hnamv daaih mbuo buangh nyei sic se hnamv maiv mengh baeqc nyei sic, se maiv hnangv zinh ndaangc mbuo duqv buangh jiex nyei sic. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie maiv hiuv meih mbuo buangh jiex haaix nyungc sic. Meih mbuo nyei maengc cuotv seix daaih taux ih zanc, meih mbuo buangh zuqc sic ndongc haaix camv, buangh zuqc sic ndongc haaix hlo fai ndongc haaix kouv, fai za'gengh haeqv zuqc meih mbuo ndongc haaix gamh nziex. Mv baac meih gunv dingc hnyouv meih buangh jiex nyei sic se maiv zeiz hnamv maiv mengh baeqc nyei sic. Maaih ganh dauh yaac buangh jiex hnangv meih buangh nyei sic. Meih yaac maiv zeiz oix zuqc diev gauh kouv jiex ganh dauh mienh. Maaih ziex dauh mienh mv baac buangh kouv za'gengh camv haic nyei. Tin-Hungh heuc Baulo daaih zoux ninh nyei gong-zoh wuov zanc, Ziouv Yesu gorngv, yiem wuov Gong-Zoh 9 zaang 16 yiemc, Yie ganh oix bun ninh hiuv duqv ninh weic yie nyei mbuox oix zuqc siouc ndongc haaix kouv. Meih maiv horpc zuqc hnamv gorngv meih buangh nyei siouc kouv se benx hnamv maiv mengh baeqc nyei sic. Mbuo lomh nzoih zungv haih hnangv naaiv nor hnamv nyei. Doctor McGee gorngv, Ndie-sai gorngv mbuox yie, meih benx maiv lengx baengc wuov zanc, yie maiv sienx gorngv yie za'gengh butv maiv lengx baengc. Mv baac yie hnamv daaih m'nziex meih benx maiv lengx nyei baengc mv bei. Mv baac yie ganh maiv hnamv daaih yie ganh m'nziex benx maiv lengx baengc. Yie hnamv daaih nyei se maiv lengx se ganh dauh mienh haih benx hnangv, maiv zeiz yie. Ging-Sou gorngv meih mbuo zuqc buangh kouv haic nyei sic, seix meih mbuo hnangv zuqc douz buov nor. Mbuo Giduc mienh zungv haih buangh kouv naanc nyei. Siouc kouv nyei jauv maiv zeiz benx za'bouc buangh nyei sic. Naaiv se mbuo Giduc mienh zuqc seix mbuo nyei sienx fim buangh nyei sic. Bide cingx gorngv, maiv dungx hnamv maiv mengh baeqc meih mbuo zuqc buangh kouv haic nyei sic, seix meih mbuo Giduc mienh nyei sienx fim. Ging-Sou gorngv buangh kouv haic nyei sic, faan daaih gorngv zaqc se hnangv yiem dorh nzauc zuqc douz buov. Hnangv Ndaawitv Hungh gorngv nor, Tin-Hungh seix mbuo hnangv longc douz buov zinx nyaanh zorngh nor, weic zinx duqv cing-nzengc jiex nyei nyaanh. Yiem naaiv ziangh buonv Ging-Sou mbuo kungx buatc maaih hnamv naaiv hnamv wuov nyei za'eix hnangv. Bide ganh gorngv taux siouc kouv ndongc haaix kouv. Bide ganh yaac diev kouv yaac diev jiex daaih aqv. Bide yaac zuqc mienh zorqv ninh mingh ding wuov ziepc nzaangc jaax daic. Tin-Hungh za'gengh maaih domh za'eix weic bun mbuo buangh siouc kouv nyei jauv nyei. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo nyei maengc cuotv seix daaih yiem norm baamh gen, maaih ziex nzunc mbuo za'gengh mv mengh baeqc, mbuo mv bieqc hnyouv. Yie ganh mv baac maaih ziex nyungc dongh yie buangh nyei ziangh hoc yie gengh mv bieqc hnyouv, yie gengh mv mengh baeqc. Mv baac yie kungx hiuv duqv oix zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh. Yie sienx gorngv Tin-Hungh za'gengh maaih za'eix yiem yie nyei maengc, fai Tin-Hungh maaih ziangx Tin-Hungh nyei mou zeiv yiem yie nyei maengc. Mbuo aengx mangc 13 yiemc Ging-Sou gorngv, Daaux nzuonx oix zuqc a'hneiv weic zuqc meih mbuo duqv caux Giduc juangc siouc kouv. Hnangv naaic, Giduc nyei njang-laangc hinc cuotv wuov zanc, meih mbuo ziouc njien-youh orn-lorqc haic. Mienh muoz aac, weic haaix diuc mbuo cingx oix zuqc a'hneiv siouc kouv nyei jauv? Weic zuqc siouc kouv nyei jauv mbenc nzoih mbuo weic Giduc nzuonx daaih zipv mbuo. Hnangv Baulo fiev jienv wuov Lomaa Sou gorngv, yiem Lomaa 8 zaang 17 yiemc, Mbuo zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz ziouc oix duqv nzipc Tin-Hungh liouh bun ninh nyei baeqc fingx nyei fuqv. Dongh Tin-Hungh liouh bun Giduc, mbuo yaac oix caux ninh juangc jienv nzipc, weic zuqc mbuo siouc kouv hnangv Giduc siouc kouv nor, mbuo yaac oix duqv buonc ninh nyei njang-laangc. Mienh muoz-doic aac, yie hnamv daaih mbuo Giduc mienh zungv zuqc siouc kouv, maiv maaih ganh diuc za'eix, maiv maaih jauv-zaqc, yaac maiv zuqc wingc jauv simv nqoi siouc kouv nyei jauv. Maiv maaih hungh hec nyei jauv bun mbuo yangh. Giduc mienh mbuo oix zuqc weic Giduc siouc kouv, caux Giduc juangc siouc kouv. Taux mbuo yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien wuov, mbuo ziouc oix hiuv nzengc taux Tin-Hungh bun mbuo buangh siouc kouv nyei za'eix aqv. Se gorngv taux wuov zanc yie duqv zueiz nitv jienv Baulo nor, m'nziex yie haiz nyaiv haic aqv. Weic zuqc Baulo ninh za'gengh weic Giduc siouc kouv camv haic. Ih zanc yiem naaiv maaih mienh mangc faix haic Bide, mv baac mbuo mingh taux tin-dorngh, mbuo oix taaih yaac a'hneiv haic Bide. Tin-Hungh nyei waac gorngv duqv mengh haic gorngv, siouc kouv nyei jauv se benx yietc nyungc mbuo Giduc mienh nyei maengc. Siouc kouv nyei sic benx dongh ceix meih nyei maengc nyei yietc nyungc jaa-sic. Mbuo zanc-zanc haiz jiex naaiv joux waac gorngv, Giduc mienh nyei hmuangv doic nyungc-nyungc manc-manc oix longx jienv daaih, maaih taaih-baengh yaac nzueic jienv faaux daaih. Zinh ndaangc yie ganh maiv hnamv gorngv Giduc mienh nyei hmuangv doic oix zuqc buangh nzauh haic caux siouc kouv naanc nyei jauv. Mv baac maiv maaih haaix nyungc tengx yie caux yie nyei auv aengx haih gauh maaih hnyouv nitv jienv. Taux yie mbuo leih go jaax, naaiv nzunc cuotv daaih nyei sic yie mbuo yietc liuz jangx jienv taux ih zanc daaih, se maaih yietc nyungc longx haic daaih taux yie mbuo i hmuangv nyei maengc. 14 yiemc Ging-Sou gorngv, Se gorngv weic sienx Giduc meih mbuo zuqc mienh gorngv doqc, meih mbuo ziouc maaih orn-lorqc aqv, weic zuqc Tin-Hungh njang-laangc nyei Singx Lingh caux meih mbuo yiem. Naaiv joux se peix fuc haic nyei waac. Se gorngv weic sienx Giduc meih mbuo zuqc mienh gorngv doqc, meih mbuo ziouc maaih orn-lorqc aqv. Ging-Sou gorngv weic zuqc Tin-Hungh njang-laangc nyei Singx Lingh caux meih mbuo yiem. Hnamv nyei mienh muoz aac, siouc kouv nyei jauv zoux zorng-zengx bun cing meih se Tin-Hungh nyei naamh nyouz, bun cing meih se za'gengh benx Tin-Hungh nyei fu'jueiv. Hnangv haaix nor haih zaah duqv cuotv gorngv meih se Tin-Hungh nyei naamh nyouz? Se dongh meih maaih noic nyei diev jienv kouv naanc nyei jauv, yaac diev duqv. Mv baac se gorngv meih yietc nyungc sic yaac maiv buangh jiex nor, naaiv bun cing meih maiv zeiz Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Tin-Hungh maiv longc naaiv nyungc za'eix ceix ninh nyei naamh nyouz. Mbuo aengx mangc 15 yiemc. Maiv dungx bun meih mbuo haaix dauh laaix daix mienh, zoux zaqc, zoux waaic sic, fai laamh zouc mienh nyei sic zuqc siouc kouv. Simon Bide dorh daix mienh nyei mienh, gorngv waac-huv nyei mienh caux gorngv mienh nyei mienh nzutv zunv benx yietc guanh mienh hnangv. Ninh maiv funx haaix guanh gauh waaic haaix guanh. Baulo yaac fih hnangv nyei. Gengh zien nor, Baulo, Bide caux Yaagorpc, ninh mbuo lomh nzoih dongh diuc hnyouv nyei hnangv naaiv sienx. Bide gorngv, Maiv dungx bun meih mbuo haaix dauh laaix daix mienh zuqc siouc kouv. 16 yiemc Ging-Sou aengx gorngv, Mv baac se gorngv meih mbuo laaix sienx Giduc zuqc siouc kouv, maiv dungx nyaiv. Oix zuqc ceng Tin-Hungh, weic zuqc meih mbuo duqv ndaam Giduc nyei mengh. Aengx gorngv yietc nyungc se weic zuqc mbuo sienx Giduc zuqc siouc kouv. Yie korv-lienh gau dongh zuqc wuonx jienv loh wuov deix mienh ninh mbuo za'gengh zuqc siouc kouv camv haic. Mv baac se gorngv ninh ganh zoux zuiz zuqc wuonx loh nor, naaiv ninh maiv haih funx zuqc wuonx loh siouc kouv weic taaih Tin-Hungh nyei njang-laangc aqv. Mv baac ninh yiem wuov loh gu'nyuoz haih zoux zingh ginx, zunh kuv fienx weic taaih Tin-Hungh nyei njang-laangc duqv nyei. Hnangv naaic mbuo yiem mv norm seix zaangc se mbuo buangh kouv se maaih i nyungc gorn-baengx. Da'yietv se mbuo ganh zoux zuiz, mbuo ganh zoux dorngc, mbuo ganh zoux zaqc, fai mbuo ganh zoux mv benx nyei jauv. Eix leiz se mbuo mv muangx Ging-Sou nyei waac, mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Se gorngv mbuo zoux naaic deix jauv, mbuo buangh kouv, mbuo buangh nyungc-nyungc daaih hoic mbuo nyei maengc, naaiv se mbuo ndongc haaix diev kouv yaac mv haih duqv haaix nyungc zingh nyeic. Mv baac se gorngv mbuo zoux longx nyei jauv, mbuo zoux horpc nyei jauv, mbuo gan longx sienx longx Tin-Hungh, mbuo muangx Ging-Sou nyei waac, mbuo za'gengh ziangh horngh nyei liuz, mbuo buangh zuqc kouv, buangh zuqc kouv naanc nyei jauv, zuqc mienh ging-borqc lo haaix, buangh zuqc ziex nyungc hoic mbuo lo haaix liuz naaiv, mbuo yaac oix zuqc siouc kouv, mbuo oix zuqc diev. Naaiv se mbuo haih zoux bun Tin-Hungh a'hneiv mbuo nyei maengc fai bun Tin-Hungh duqv njang-laangc yiem mbuo nyei maengc liuz, mbuo yaac haih duqv zingh nyeic yiem wuov Tin-Hungh. Mbuo aengx mangc taux 17 yiemc. Tin-Hungh jiez gorn siemv zuiz nyei ziangh hoc taux aqv. Tin-Hungh ganh nyei mienh oix zuqc siemv ndaangc. Se gorngv yiem mbuo jiez gorn zuqc siemv, maiv sienx Tin-Hungh nyei kuv fienx wuov deix setv mueiz hnangv haaix nor? Yiem naaiv Bide gorngv taux, se gorngv yiem mbuo jiez gorn zuqc siemv, maiv sienx Tin-Hungh nyei kuv fienx wuov deix setv mueiz hnangv haaix nor? Giduc daic se tengx mbuo ndaam yaac zipv nzengc mbuo nyei zuiz mi'aqv. Mv baac se gorngv mbuo nyei maengc maiv duqv ziangh weic taaih Tin-Hungh nyei njang-laangc ni, mbuo mv baac zuqc siemv nyei. Se gorngv Tin-Hungh zungv liemh ninh nyei naamh nyouz siemv nor, maiv sienx kuv fienx nyei mienh ni oix hnangv haaix nor aqv? Hnangv naaic mbuo oix zuqc bieqc hnyouv gorngv, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo yiem naaiv norm baamh gen, mbuo zuqc buangh kouv deix nyei. Mv baac mbuo maaih lamh hnamv yiem wuov tin-dorngh, weic zuqc Tin-Hungh siemv mbuo se mangc gaax mbuo zoux nyei mbuo horpc zuqc duqv haaix nyungc. Se mv zeiz gorngv taux mbuo duqv njoux fai maiv duqv njoux nyei jauv. Mbuo duqv njoux se weic zuqc mbuo zipv Ziouv Yesu, mbuo sienx Ziouv Yesu, naaiv se benx Tin-Hungh nyei en, dongh mbuo sienx hnangv mbuo ziouc duqv njoux mi'aqv. Mv baac mbuo yiem mv norm baamh gen mbuo ginv oix zoux longx fai zoux waaic. Se gorngv mbuo zoux longx, mbuo zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, mbuo zoux ei jienv Ging-Sou njaaux nyei waac, naaiv bun cing fai bun mbuo haih duqv Tin-Hungh nyei zingh nyeic yiem wuov tin-dorngh, yaac bun mbuo ganh yiem naaiv norm baamh gen haih duqv longx. Mv baac se gorngv mbuo ginv zoux waaic, zoux mv benx jauv, mbuo buangh zuqc kouv naaiv mbuo yaac mv haih guaix haaix dauh aqv. Liuz naaiv yaac mv zeiz Tin-Hungh nyei za'eix oc. Se mbuo ganh nyei maengc mingh lorz daaih hoic mbuo ganh. Mv baac se gorngv mbuo buangh zuqc kouv, buangh zuqc seix hnyouv nyei sic fai buangh zuqc ging-borqc, da'faanh mbuo corc gan longx Tin-Hungh, sienx longx Tin-Hungh, dongh mbuo buangh nyei mbuo yaac oix zuqc diev orqc, yaac tov Tin-Hungh ganh tipv qaqv mbuo, bun mbuo haih diev duqv jiex. Weic haaix diuc? Yiem naaiv 18 yiemc Ging-Sou gorngv, hnangv Ging-Sou gorngv nor, se gorngv kuv mienh duqv njoux se ndongc naaic aqc. Maiv sienx Tin-Hungh wuov deix caux zuiz-mienh oix hnangv haaix nor? Mienh muoz aac, aengx haih gorngv zaqc gorngv sienx nyei mienh duqv njoux kaav deix piatv mi'aqv. Mbuo duqv njoux se weic mbuo sienx kaux Giduc dongh daic yiem wuov ziepc nzaangc jaax wuov dauh tengx mbuo duqv njoux. Kungx naaiv diuh jauv hnangv bun mbuo duqv njoux. Weic mbuo sienx kaux Giduc cingx duqv njoux zungv kaav deix piatv mi'aqv. Se gorngv meih maiv sienx Yesu Giduc, meih hnangv haaix nor haih duqv njoux? Maiv maaih ganh diuh jauv bun mbuo maaih lamh hnamv aqv. Kungx maaih nduqc diuh jauv duqv njoux hnangv se Ziouv Yesu gorngv, Yie dongh mingh Zaangc Diex wuov diuh jauv. Mbuo aengx mangc 19 yiemc. Hnangv naaic, ei Tin-Hungh nyei za'eix zuqc siouc kouv nyei mienh oix zuqc aengx zoux jienv kuv sic mingh, yaac zorqv ganh jiu bun Tin-Hungh, dongh zeix ninh mbuo daaih yaac kaux duqv wuonv wuov dauh. Dongh ei Tin-Hungh nyei za'eix zuqc siouc kouv naanc wuov deix mienh, ninh mbuo zorqv ganh nyei lingh wuonh jiu bun Tin-Hungh nzengc mi'aqv. Baulo yaac hnangv naaiv gorngv jiex nyei yiem Da'nyeic Ti^mo^tai da'yietv zaang 12 yiemc, Weic zuqc hiuv duqv yie sienx nyei se haaix dauh, yaac hiuv dingc yie jiu bun ninh nyei, ninh haih beu jienv taux siemv zuiz wuov norm hnoi. Hnamv nyei mienh muoz aac, Baulo zorqv haaix nyungc jiu bun Tin-Hungh? Camv dauh hnamv daaih naaiv se gorngv taux dongh Tin-Hungh jiu bun Baulo nyei kuv fienx. Yie mv baac buatc zeiz nyei. Mv baac yie hnamv daaih maaih eix leiz gauh ndo naaiv. Yie daaih lorz Giduc yaac zorqv nzengc nyungc-nyungc jiu bun Giduc. Nyungc-nyungc weic yie maaih lamh longc nyei ga'naaiv, yie funx se maiv lamh longc aqv. Maiv lamh longc nyei nyungc-nyungc yie funx se maaih lamh longc nyei, weic yie oix duqv Giduc. Baulo gorngv taux hietc nyungc dongh ninh kaux jiex nyei sic weic ninh oix duqv njoux. Mangc Fi^lipv^poi da'faam zaang da'yietv taux da'luoqc yiemc. Baulo aengx gorngv, Fi^lipv^poi da'faam zaang da'cietv taux da'betv yiemc, Mv baac zinh ndaangc yie funx zic zinh nyei, ih zanc yie weic Giduc funx maiv zic zinh aqv. Maiv daan naaiv, yie funx nyungc-nyungc se maiv zic zinh, weic duqv yietc nyungc gauh jaaix jiex. Jaaix jiex wuov nyungc se yie haih hiuv duqv yie nyei Ziouv Giduc Yesu. Yie guangc nyungc-nyungc funx benx ga'naaiv-guangc weic duqv Giduc. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo buatc za'gengh zien haic nyei. Se gorngv mbuo hnamv oix duqv nyungc-nyungc naaiv baamh gen liuz, mbuo guangc Giduc nor, yaac maiv lamh longc aqv. Mv baac se gorngv mbuo laengz guangc yietc zungv nyungc-nyungc yiem naaiv baamh gen weic oix duqv Giduc nor, Tin-Hungh yaac haih zoux mbuoqc horngh nyei sic. Tin-Hungh yaac haih ceix fuqv dongh mbuo qiemx zuqc nyei nyungc-nyungc yiem naaiv baamh gen. Tin-Hungh yaac oix ceix fuqv bun mbuo, bun mbuo maaih gaux, bun mbuo maaih nzoih nyungc-nyungc yiem naaiv baamh gen, bun mbuo zungv mv zuqc kuonx hnyouv, mv zuqc nzauh jiex ndaangc. Hnangv naaic, mbuo jangx taux Ziouv Yesu gorngv, oix zuqc lorz Tin-Hungh nyei guoqv ndaangc, liuz dongh baamh mienh qiemx zuqc nyei nyungc-nyungc, Ziouv oix ceix fuqv bun mbuo. Mv gunv zinh nyaanh, lui-houx, nyanc hopv fai maaih ziex nyungc nyei orqc. Hnangv naaic tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo. Mbuo oix zuqc lorz Tin-Hungh ndaangc liuz mbuo funx gorngv gauh jaaix jiex se mbuo oix zuqc duqv Ziouv Yesu Giduc, mbuo oix zuqc duqv yietc liuz nyei maengc ndaangc. Bide gorngv, zuqc siouc kouv nyei mienh oix zuqc zorqv ganh jiu bun zeix mbuo wuov dauh Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz aac, meih ganh ni, meih za'gengh sienx yaac kaux Ziouv Tin-Hungh nyei fai? Hnangv mbuo buoz njormh nyei ziangh hoc, mbuo maaih koi maiv nqoi nyei faang siou jienv, maaih jaax-zinh nyei jiem nyaanh nor, mbuo ziouc baengh orn nyei buoz njormh. Mbuo yaac maiv guaax hnyouv, mbuo yaac maiv zuqc nzauh haaix nyungc aqv. A'hmuangx yie baengh orn nyei buoz njormh, yie yaac maiv nzauh taux haaix nyungc aqv. Meih hiuv nyei fai weic haaix diuc? Yie baengh orn nyei buoz njormh weic zuqc Giduc Ziouv goux longx yie nyei maengc. Yie hiuv duqv gorngv Tin-Hungh caux yie dongh yiem. Yie jiu yie nyei lingh wuonh bun Giduc tengx goux, weic yie ih hnoi za'gengh bungx hnyouv Giduc. Meih ganh zorqv haaix nyungc jiu bun Yesu mi'aqv? Meih jiu meih nyei lingh wuonh bun Giduc tengx goux mi'aqv? Se gorngv meih duqv jiu meih nyei maengc, meih nyei lingh wuonh bun Giduc gunv, bun Giduc goux nor, maaih ziangh hoc meih buangh sic, meih oix zuqc yangh hmuangx haic nyei ziangh hoc. Meih oix jiex taux domh mbaengx-ndiev, meih ziouc maiv gamh nziex yaac haih yangh duqv jiex mingh, weic zuqc Giduc oix ziux goux longx meih. Ih hnoi meih jiu meih nyei lingh wuonh bun Giduc goux mi'aqv fai? Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo yiem mv norm baamh gen za'gengh, se gorngv mbuo mv fungx mbuo nyei maengc, mbuo nyei lingh wuonh bun Tin-Hungh ziux goux mbuo, mbuo za'gengh haiz maaih nzauh camv haic. Ziex nzunc mbuo haiz hnangv jangx mbuo buangh nyei za'gengh ba'laqc hniev jiex ndaangc. Hnangv jangx mbuo yangh mingh taux hmuangx haic nyei dorngx, gamh nziex haic nyei dorngx fai hnangv jangx maaih janx-daic yiem nyei dorngx. Mv baac se gorngv mbuo fungx mbuo nyei maengc, fungx mbuo nyei lingh wuonh maengc bun Tin-Hungh tengx mbuo goux jienv, mbuo yaac mv zuqc ndongc wuov nzauh fai mv zuqc ndongc wuov gamh nziex yiem mv norm seix zaangc. Weic zuqc mbuo yiem mv norm baamh gen se dangh baav hnangv, mv baac mbuo nyei lingh wuonh maengc se yietc liuz. Hnangv yie loc gorngv joux waac nor, se gorngv ih hnoi yie daic fai njang hnoi daic, yie yaac hiuv duqv gorngv yie duqv mingh caux Tin-Hungh yiem. Yie se daaih mv gamh nziex haaix nyungc aqv. Weic zuqc ziangh fai daic, yie hiuv duqv gorngv yie duqv njoux, yie yaac maaih Tin-Hungh caux yie dongh yiem. Hnamv nyei mienh muoz, hnangv naaic mbuo gunv bungx dingc hnyouv Tin-Hungh. Mbuo jangx jienv gorngv mbuo nyei biauv se yiem wuov tin-dorngh. Mbuo yiem naaiv baamh gen se dangh baav hnangv orqc. Yie yaac bieqc hnyouv, yie yaac buatc ziex dauh mienh dongh ninh mbuo maaih deix maaih baengc maaih lamh mun, buangh zuqc ziex nyungc gengh kouv haic. Yie muangx ninh mbuo gorngv ninh mbuo nyei jauv bun yie muangx liuz, yie gengh nzauh yaac korv-lienh haic. Oix tengx haic ninh mbuo mv baac mv haih haaix nor zoux. Yie kungx haih daux gaux hnangv oc. Hnamv nyei mienh muoz, hnangv naaic norm ziangh hoc mbuo lomh nzoih juangc jienv daux gaux orqc. Yie oix daux gaux tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo orn mbuo hnyouv, yaac zorc mbuo nyei baengc lo haaix fai dongh mbuo buangh zuqc haaix nyungc mbuo haiz ba'laqc kouv jiex ndaangc, mbuo tov Tin-Hungh tengx orqc. Hnangv naaic mbuo juangc jienv daux gaux oc. Dor-ziec yie mbuo nyei Tin-Hungh, zoih hlo hlang jiex Ziouv. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Mv gunv yie mbuo yiem mv norm baamh gen, deix baav yie mbuo buangh zuqc kouv, buangh zuqc seix hnyouv nyei sic, yie mbuo mv mengh baeqc, yie mbuo mv bieqc hnyouv. Mv baac se gorngv yie mbuo zorqv yie mbuo nyei maengc, zorqv yie mbuo nyei lingh wuonh maengc dongh jaaix jiex wuov nyungc fungx bun Tin-Hungh liuz, yie mbuo yaac mv gamh nziex haaix nyungc aqv, weic zuqc Tin-Hungh oix goux longx yie mbuo nyei maengc, Ziouv aac. Mv baac yie tov Tin-Hungh ganh jangx taux dongh maaih ziex dauh mienh muoz yiem norm baamh gen, dongh ninh mbuo corc maaih baengc hoic, buangh zuqc kouv, buangh zuqc ziex nyungc dongh ninh mbuo haiz ba'laqc hniev jiex ndaangc wuov. Tov Tin-Hungh ganh tengx ninh mbuo dauh dauh. Tov Ziouv ganh tengx zorc baengc. Tov Ziouv ganh sung Ziouv nyei buoz, dongh maaih qaqv, maaih hatc maaz nyei wuov jieqv buoz tengx dauh dauh, bun dauh dauh yiem norm baamh gen yaac maaih qaqv, yaac haih jiex duqv mingh. Ziouv aac, tov Tin-Hungh ganh jangx taux Ziouv ganh nyei hnamv, jangx taux Ziouv ganh nyei en, tengx yie mbuo yietc zungv dauh dauh oc. Weic zuqc yie mbuo benx Tin-Hungh nyei fu'jueiv, yie mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh. Tov Tin-Hungh tengx bun yie mbuo dongh maaih maengc ziangh jienv yiem norm baamh gen, bun yie mbuo yaac maaih baengh orn, maaih njien-youh, yaac bun yie mbuo maengc oix taaih Ziouv ceng Ziouv, bun yie mbuo zoux nyungc-nyungc yaac weic fu-sux Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh ganh duqv zipv njang-laangc yiem yie mbuo yietc zungv dauh dauh nyei maengc oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh orqc, weic ih hnoi nyei Ging-Sou. Tov Tin-Hungh ganh tipv qaqv tipv cong-mengh, yaac tov Ziouv ganh caux yietc zungv dauh dauh dongh yiem, ceix fuqv yietc zungv dauh dauh nyei maengc oc. Baamh mienh nyei maengc buangh kouv fih hnangv, kuonx jiu nzauv huaang jomc kouv zinh nyaanh. Maaih deix cong-mengh zinh nyaanh maaih camv, zuqc daaih fih hnangv setv mueiz ziangh hoc. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, setv mueiz baengh orn lingh wuonh maiv daic. Ziangh maengc duqv longx dongh meih qiemx zuqc, mengh maaih jaax-zinh mueiz Ziouv laengz jiex ngaengc waac. Haaix dauh maiv gaengh maaih Ziouv Yesu, maaih dungx la'kuqv sienx Ziouv ih zanc aac. Ziouv oix goux longx lingh wuonh wuov ndaangc, setv mueiz caux Ziouv ga'naaiv. Baengh orn nyei dorngx mbuo maiv gaengh taux, yiem naaiv baamh gen corc buangh youh zaux. Haaix dauh sienx Ziouv corc maiv dorngx kaux, gueic se haaix zanc ziangh maengc yietc liuz kuh yiem. Haaix dauh maiv gaengh maaih Ziouv Yesu, maiv dungx la'kuqv sienx Ziouv ih zanc aac. Ziouv oix goux longx lingh wuonh wuov ndaangc, setv mueiz caux Ziouv ga'naaiv. Baengh orn nyei dorngx mbuo maiv gaengh taux, yiem naaiv baamh gen corc buangh youh nzauh. Haaix dauh sienx Ziouv corc maiv dorngx kaux, gueic se haaix zanc ziangh maengc yietc liuz kuh yiem. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有箱号 27，编码 50000。